Keren ya, gitarnya keren ya. Gak apa-apa lah, kamu kelihatan bolos. Wih, ngapain ya? Nggak. Nama apa? Nge-ground ya beli ya? Oh, si noise gate-nya tak kecilin, ntar. Tutup pintunya. Tutup, kita nggak mau dengar permainan bass busukmu tuh. Ceklek. Ada itu kuncinya, ceklek. Ada kabel ya? Oh, tanda. Oh ya. Dah. Coba latihan dulu, aku Latihan dulu, latihan. Minta delay. cari sound Minta delay. delay. Seperti semua di delay. Hah? Semua di delay. Coba nanti pas editnya tambahin delay. Oh gitu ya. Sekarang tambah Udah, delay. Sedikit juga. Oke, tambahin.
Halo. Aku antaran siang ya ke rumah ya. Halo. Hah? Di mana? Super main keren. Halo. Oh, aku lagi nak di rumah tuh. Di Marlboro nih. Kenapa? Oh. Kamu aja nanti bawa ke rumah siang gitu. Aku pause ya. Nah, Gimana? ada yang privat. Jam 1 gitu lah. 1-an. Ya nanti ada kabarin. Ya, ntar tak beliin mam ya. Ntar isiin ya. Kayak kemarin ya. Aku ada project 2. Kamu free nggak? Hah? Mau pergi ntar. Ya sekali pemain luar negeri ini. Nggak mau pergi. Mau nyari barang ada yang mau Hah? ada yang mau dibeli. Yuk kita mulai. Yuk. Turun lagi deh nih. Bikinnya. Coba. Ya sama tunnya. Ini pemain gitar. Suara aku nih. Suara apa nih? Siapa lagi, Pak? Mau turun? Kamu nggak asik sekarang, Pak? Yain. Ready. Sambung. Apa nih sekarang? Apa yang kurang? Gitar. Ya. Gitar kurang. Ngetun dulu apa nah? Ganti. Tunin dulu. Yang kurang tuh pemain bassnya, kurang bagus. Kurang waras. Kurang waras. Iya live. Jangan macam-macam. Ih, hebat ya. Telingamu ada tunernya. Entahlah. Hah? Sip. Bentar. Terus. Situ aja biar lebih. Kalau turun, Nah, lebih banyak view-nya. Terus dia. Ini harus di setting lagi deh. Makanya. Mana? Bikinnya. Oh, kurang ini cuma sininya mungkin ada. Hah? Cuma oktavnya enggak? Oh, yang satu lagi Gibson. Bisa nama? Aman sih. Nanti aja Ben daripada turun. Coba Gibson ya. Coba dulu. Apa nih? Pas lagi sama recording sama Alfa, sama Novin, WhatsApp kayak ini sehati ya. Kan itu harus itu. Kemarin kalau skor di Bali itu kuliah. Iya. Siapa yang undang tuh orang kaya mana itu orang kaya yang itu kali ya? Crazy Rich. Yang lagi Yang lagi viral. Crazy Rich Surabaya tuh Iya. Adi Salah ini loh. nih. Kasihan orang ngejun. undangannya tuh gila loh Mbak Nan, yang Crazy Rich tuh. Di setiap undangannya ada Kamu tahu maksudnya dia dua tadinya plat, emas. dua plat. Nah, ada emas, memang emas plat dikasih. Iya, ininya apa namanya? Tanda matanya itu loh, Mas. Terus itunya maharnya untuk nikah tuh Ferrari cuy Door nih. prize ininya, 5 door coy. prize ininya dapat apa gitu. Jaguar 5. Jaguar. Jaguar 5. Door prize ya, door prize. Kerja apa ya?
record ya. Lu cuci tangan, hubungannya apa? Tak dikasih distorsi telinga. Ya. Siap. Yuk. Wish I could have said goodbye. I would have Bolas. said what I wanted to. Maybe even cried for you. If I knew it will be the last time, I would have broke my heart in two. Trying to save a part of you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No, I don't ever falling on my lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. Salah itu loh. Itu panjang harusnya. Nggak apa, yang penting musiknya benar. Salah juga musiknya. Oh gitu. Itu udah panjang ya? Seneng yang panjang. When we first met, I never thought that I would fall. I never thought that I found myself lying in your arms. And I want to pretend it's not true. Oh, baby, that you're gone. 'Cause my world keeps turning and turning and turning, and I'm not moving on. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No, I don't live falling off my lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. Or let another day begin. Won't even let the sunlight in. No, I never loved. I don't wanna know this feeling unless it's you and me. I don't wanna waste a moment. I don't wanna give somebody else a better part of me. I would rather wait for you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Diulang ya. Don't wanna know another kiss. Baby, unless they're on your lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. Or let another day begin. Won't even let the sunlight in. No, I'll never love again. Love
di Puki. Tadi yang pas ditahan di Solo. Nah, itunya barengan. Jatuhnya barengan. Gimana? Tapi nggak barengan. Langsung itu apa nggak ditahan tuh? Kayak disingkup enak ya? Oh, disingkup aja. Disingkup. Hah? Oh gitu. Aduh, tadi kok main lupa ya? Ada aku beli. Anaknya dia nih. Ya? Dia nih istrinya. Iya, pacarnya. Pintar sekali ya istri. Ih, Nona Cahaya. Lihat dong anakku. Nona Cahaya. Halo, Nona. Opa. Oh. Ayo lanjut. Drummernya marah. Di, ketek lampu di bawah tuh biar mukamu kelihatan. Absen. Masuk nanti ke rumah lagi. Yuk. Lagi. Ulang dari awal. Ulang. Datar aja. Kok Adi? Datar ya? Datar ya? Masuk ke live-nya. Biar komik. Hah? Kemi? Coba, kok bisa? Beli aku padamu. Beli aku padamu, Michael. Michael. Beli aku padamu. Oh, dia aja. Ayo, gas. Gas. Dia bilang transfer aja. Udah nih. Oh iya ya. Mirip. Wish I could have said goodbye. I would have said what I wanted to, maybe even cried for you. If I knew it will be the last time, I would have broke my heart in two, trying to save a part of you. Don't wanna feel another touch. Kayak tangan dia. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No other name falling off my lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. Or let another day begin. Won't even let the sunlight in. No, I'll never love again. Love again. I'll never. Salah ya? Apa? Gak apa kan nanti. Sengaja disalahin ulang When we vokal. first met, Emang salah. I never thought that I would fall. I never thought that I found myself lying in your arms. And I wanna pretend that it's not true. Oh, baby, that you're gone. 'Cause my world keeps turning and turning and turning, and I'm not moving on. Don't wanna feel another touch.
but I just want I'll never love again. I'll never love again. Ada sih kayaknya. Ben di UU-nya itu Ben, kamu masuk loh itu ada Ya, pacaran aja nih studio. Minor. 3 minor itu, 3 minor. Bukan yang ada dominan ya? Kalau minor biasa kasih tension bermanfaat. Angel, keren, ini semua para pelawak, bukan musisi. Apalagi basisnya. Angel. Bisa ditunggu ya? Kenapa tak bikin band parodi aja? Api dong. Halo. Nih, artisnya masih jalan nih. Ayo, kenapa di sini? Gimana nih, Bang? Ayo ulang aja. 3 dominan atau 3 minor? Dominan ya? Kalian senang sekali bikin aku capek loh. Bro, nggak mesti ngelit gitu. Nggak, Males ya? Ini mana? Nggak usah teriak-teriak ya mana? nggak, kasih dia porsi dikit. Wah, Ada tuh porsinya ada. Main-main apa? Lu. Nyelur. nyeler. Coba gimana nyelur? Nggak bisa. Belum boleh perjani. No. Ya, Ya ulang katanya ulang. yang bener Mae. Woi, nah ini dah jam dulu. Itu kayaknya 1 kali take deh tuh. 1 kali take jreng. Ini alam Mae. Ya, Sama ini. Ya. Yuk. Yuk gas ya. Dominan ya. Yes, I could have said goodbye. I would have said what I wanted to. Maybe even cried for you. If I knew it will be the last time, I would have broke my heart in two, trying to save a part of you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No other name falling off my lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. Or let another day begin. Won't even let the sunlight in.
fire. Don't wanna know that I kiss. Baby, unless they are on your lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. Oh, let another day begin. Won't even let the sunlight in. No, I'll never love again. Love again. I'll never love again. I'll never love again. I wanna swear I can. I wish I could, but I just won't. I'll never love again. I'll never love again. Ooh. Gila. Gak waras. Yang di dalam studio tuh nggak waras semua. Kok ada suara Yang klik tadi ya? Yang waras Tadi. yang di luar aja. Yang dalam studio nggak waras, makanya dikarantina di dalam. Orang gila emang. Tahu bolongnya di mana di sana? Again, I wanna swear again. Ada lagi? Berapa lagu? Coba dong yang itu. Biar nanti aku vokalnya take-nya